Adamın hem Evanın raydan koolanması. Ama Adam hem Eva seslämedilär Saabi Allahı, da O kooladı onnarı raydan. Bu iş oldu bölä. Saabi braktı onnarı isinnär meyva herbir aaçtan başçada. Sade imesinnär o fidandan, angısının meyvaları verärdilär bilgiçlii iilik hem kötülük için. Allah dedi Adama hem Evaya, ani eer seslämärselär bu izini, öleceklär. Ama şeytan, Allahın duşmanı, düşünmüş yok etmää ilk insannarı. Bir kerä, yılan olup, o geldi Evaya da dedi: "Dooru mu, ani Allah dedi, imeyin rayda hiçbir dä aaçtan?" Eva cuvap etti: "Herbir aaçtan meyva biz var nasıl iyelim. Ama Allah brakmêêr bizi iyelim meyva sade o aaçtan, angısı bulunêr rayın ortasında. Allah dedi bizä, imeyelim hem hiç dokunmayalım da o fidana, zerä biz ölecez." Da söledi ona yılan: "Yok, siz ölmeyeceniz. Ama Allah biler, ani o günü, açan siz dadacınız o meyvalardan, açılacek sizin gözleriniz hem siz olacınız allahlar gibi, bileräk, ne o iilik hem kötülük." Da gördü Eva, ani aacın meyvaları imäk için islää, pek gözäl hem çekerlär kendilerinä, neçinki vererlär bilgi. O kopardı aaçtan bir meyva da idi onu. Kocasına Adama da verdi bir meyva. Adam da idi onu. Da dedi Allah Adama: "O beterä, ani sän uydun kendi karının aklısına da idin meyva o aaçtan, angısından Bän sizä izin vermedim iyäsiniz. Senin beterinä betvalanacek toprak. Zor olacek o topraa işlemää bütün yaşamanda. Ter döküp kazanacan ekmeeni taa dönmeyincä o topraa, neredän sän alındın. Çünkü topraksın sän, hem toprak ta genä olacan." Saabi kooladı Adamı hem Evayı ray başçasından, da onnar artık yoktu nasıl dönsünnär orayı. Bu takım ilk insannar günaha girdilär.